Y awe dialuna 2 or y 13 di marduga polis a atende cu un caso di tiramento den bario di Noord. Na yegada di patruya na sitio a constata cu tabatin e homber Dairon Franken. E tiramento a sucede den mesun caya di Willy Pool Service na Noord. Y pa algun siman polis ta na man na cabes cu e meneer aki, cu ta sufri di problema mental, banda di adiccion na droga. E combinacion ey ta causa cu e ta bira agresivo y ta ataca hende den area y ta causa molester. E reto pa autoridad ta cu ora detene, fiscal ta lag'e bay mesora pasobra e tin problema mental. Y un lugar ideal pa sera hende aki no tin tampoco na e momento aki. Nos a haya, en todo caso, informacion hopi lihe y di prensa tambe. Bo por mira, toch hopi comentario, ta trata di un persona cu ya ta sufri toch di e malesa di adiccion y cu tabatin mas problema pa comprende y cu a causa hopi problema ultimo tempo nan pa comunidad. Sin embargo, mi no ta kere cu ta hustifica di ningun condicion ora un hende ta causa un problema si pa por bira victima di un crimen di e forma aki. Ta asina ey cu naturalmente si un persona forma un peliger pa un hende por defende su mes, sin embargo, aki nan ta duna indicacion cu no ta trata di un persona cu ta defende su mes contra un persona, sino cu a usa violencia en todo caso y a usa instrumentonan prohibi pa nos ley contra di un persona cu consecuencianan fatal. E mandatario a duna di conoce cu el a instrui e departamentonan pa den 3 siman presenta un conseho riba con lo atende cu casonan asina. E minister a sigura cu tin hermentnan pa traha cu ne den ley relaciona cu tipo di situacion asina, pero cu no a haci uso di nan den e caso specifico aki di e homber en cuestion.